Ceolchoirm na Scoile. Tá ceolchoirm siúl sa Scoile anocht. Tá na páistí bís. Tá an túsal baréad os cór na Scoile. Tá sé ag chur fáilte ribh gach duine. Tá fáilte rót. Tá Lucy agus na páistí sa seomra ag gléas sa suas. Tá na tuismitheoirí agus a garde ina sí sa hala. Tá gach duine réig. Okay, so Ceolchoirm na Scoile means school concert. And here we've got the principal saying Tá fáilte ród. He's saying you're welcome. So Tá Ceolchoirm siúl sa Scoile anocht. There's a concert. Siúl means going on. Sa Scoile, in the school, anocht, tonight. Tá na páistí bís. The children are bís. They're excited. Tá an túsal baréid os cór na Scoile. So the túsal baréid is the name of the principal. And he's os cór na Scoile. He's in front of na Scoile, of the school, in front of the school. Tá sé chur fáilte ribh gach duine. He is putting a welcome before everyone. He's welcoming everyone. And he says, Tá fáilte ród. You're welcome. Now, here's na páistí. So tá Lucy agus na páistí sa seomra. So Lucy and the children are in the classroom. Ag gléasa suas. Ag gléasa means dressing. Suas, up, dressing up. Tá na tuismitheoirí agus a garde ina sí sa hala. So the tuismitheoirí are the parents. Agus a garde and friends sitting in a sí, sitting sa hala in the hall. Tá gach duine ré. Everybody is ready. Ceistena. Ceiste hain. Cad atá siúl sa Scoile anocht. So cad atá siúl, what is going on in the school tonight? And the answer to that is tá something siúl sa Scoile anocht. Ceiste dó. An bhfuil na páistí bís. Are the children excited? So tá na páistí bís or níl na páistí bís? Ceiste trí. Cá bhfuil an túsal baréid. So where is Mr. Barrett? Where is the principal, Mr. Barrett? Tá an túsal baréid, and then you give the answer wherever he is. Ceiste cathair. Cá bhfuil Lucy. Cá bhfuil Lucy. So tá Lucy sa. Ceiste cuaig. An bhfuil gach duine ré. Is everyone ready? So tá gach duine ré or níl gach duine ré. They're the answers.